Dai sing kro hem pen bar jui non puan ta ahem ka chelili dera puthak ahem atum theglonga bang aling sitami nang berta tha pusi ahem atum pen tuning report Dongmuka police station ke parlo paklongka mati bilughat merok kro arong amikar theet kro lapen basa kiling pia tuma sopo dai sing kro ke damtang bhom tiar ni mate therepo ni final cap arni ahem pen bar jui non puanta hem chelili det ajok ahem aik adona rap lapen api apotum kamatha kisung kedopon lasi alama putha kapachitak ji aphan pura pherangke atum phan chohangsi pherangke atum adim palidamlo lasi ahem atum pen lamthe kachipak langpona tengki nipo daising kroke ilituma sonra kamatha ja kongkido o puwa bang kali pusi ningjepo lasi komania tum theglonga bang lingsi tami arenga hu pa sosidedra nang berta iktha pusi ahem tuna tum pen ka chuningri padopon athela bang so also ke aphu kamatha kipleng o kali lasi madua munir tum sita theglok lapen kupene pusita arenga hu pa phophedet si kemeji athe aphu kamatha abang ajakong kadure dokok pusi pherangke atuma phan berta nang pachini don lasi komania tum theglonga bang do pulote phone number 8099970509 along nang berta iktha pusi tuning report alang litum pinang an adona rap ahem doan jerpo jerpi doana long sitami chiridam erlo bonta dake bangbe pu saide lasi theglonga bang aling sita nang berta igvek tha pusi ahem atum pen batai ka chuningri padopon news desk report public tv Karbi Anglong Rangkitom phana chopha alam thegela pu hello ini nili iktum hemtun alang la tom phan kita dano so basinkro dagwam lo alang li phu mental hoi pena jok hempen barjui po anke lason hembang vidati si ditung ta keso chelang bom lo tespunon na mechi pon bom lo dowai tame pi bom lo sta dowai nang chopi pe dat titi pena jok se ahut pen ke misen po ahut pen ke ako lason dam thuta bare titi masi hemchi bang thuyui titi masi ninon ni tum la atarik pen bang ke alang ni tum alang li atarik pen bang ke hempen bar jui lo sta pini antame alang hemchi bang vedet lasini tum juri bom lo amasi theglong le det lasi theglong ba ling sta me nang dak pachini tha pusi chuning ri lo ingin lu ang sepini la phang kyang nu ni tum ke phake ni le hamaso taring na kapen ang theklong da dal laki pam hat kan pu alang kan ye bang ke ni li bong lo ni li bang ka kleng si lo ya ti taring na kapan wo chok na puta che theklong le lang tumi mun di ka tata kapala motorcycle hon truck sini do motorcycle pan kiri tumi narsing ni lo kiri tumi ta long li laki la kene sar tum pan ke phalo thek lo ma ga link si tame bola dak phone number do ji la so phone number pa nang lu tha thek long lu ko te nang lu kan mo ni tum ko tho nang ting thum run po la ton đang càng nung chúng ta mới có son cái chụp phác cái làili sopo bang si tadinya ke bang ni pen hem pendam ju lo amasi theklong det lo chirin pom pe chelong det lo ko son si la mi ri pitha lo ne theklong bang ling seta na hok le do seta la phon lom bor long pe nang pali long tha ne ta Karbi Anglong alongli chiri suri si alongli mukesh ambani aphan ke pekponji puwa putha WKA DCC atumpen pherangke mai ke pha West Karbi Anglong District Congress Committee la pen West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee a hinpen ke damtang ni final cap arni mukesh ambani aphan chiri suri si alongli kipiji puwa putha chekroi dun thekthi pusi pherangke maya long ningje pon
ตั้งตีอลังลิตุมเพรังเกียไม่เก็บผาลำและอาร์จุปอนอีกสินะนิวส์เด็กส์รีพอร์ต Public TV Karbi Anglong Nilitan West Karbi Anglong District President Niliman Elis ADP Ahin Pen Nak kapacini dalam ke lapuhan lo jo kedamtan at tarik army dipu rong supi along advantage asam point 2.0 ame along Dr. Tuliram Ronghang kepang dakpon mukesh ambani aphan 1,000 bigha along Meghalaya border anak long le ke PG alam the ke nitu West Karbi Anglong District Congress ahin pen chedon dun thek lase bangso along le pipet det ji aphan sojak pen kapacini nang kapacini iklo West Karbi Anglong District Congress samai phi sanam tim umpi asi pini nili ladak ke bang nang ko athe ke lo apani si 8 arni tarik nar cap arni alang litum advantage assam ko meeting 2.0 la so meeting ade malong alang lituliram ronghang alang likipu mukesh ambani atum phan 1,000 bighas alang litum longle pialo puse alang litum han pacha tak lo la si labang ke nili tum West Karbi District Mahila Congress hen pen ke nili tum chidon on thek alang li ko an along le lo ne himanta biswa sharma piso pha alang li tum 1,000 bighas alang li tum ko chajot lata Karbi Anglong long le si ke kon athema non Karbi Anglong along le long Karbi tum ke dodim long loplote alang tum ke kupilo ke klem tharle dampo JCB ponpo dampar ponpo patong nampo kun Karbi tu han pahang jo pahang hai kaciru aso cibu krok nek jinso se malang li Karbi gali malang li alang li non VGR adim long ta tharle ji pula dak tharle the sa tame Karbi adim long lopot alang mek bilor same non alang li dak ki amreng homosti laputa non alang li longle kapasur lok lopu lasi lason ke alang li methang a profit aphan lopot alang li na hok penami claim daji same alang li non alang ni non CM ke do bob ke la ke rada phan avi ka chong sip rada phan ka chenek Karbi Anglong rada phan ka chenek kusini li jong pon lasi non ambani phan alang li long le ka cho jor ke nili tum che don the ining samsi un e lasi laso pot bang ke nang li matha pe me pension nang di kam claim ni pusini li nang li phan na chu ning ri lo lasi West Karbi District Mahila hin pen ke nang li long nang che don un the la so lam bang Jem hanse AP Chelsea asong pen diffuser long jonalong AP Chelsea committee kesengdam lason si thereponi phai krisi arni AP Chelsea asong jem hanse aroke Karbi Anglong arat akar e article 244A mati hemprega kemang pachun vekji pusi non ahok AP Chelsea asong mahang patheklo lapen rada phan pachubai pachukai pen loki hinu lasi wangnon Karbi khai ke do anta nilitum AP Chelsea asong ke nili jem hanse ke rada phan pachubai be lasi nili inudbet leki onasai kali wangnon chisong rapet lonang hemprek hang rapet lonang pusi jem hanse AP Chelsea asong mai phupen lamthe pang dakpon news report Public TV Karbi Anglong PWD atowar rong chokra chingrum pet pen sorkar aphan chonghong hipin pen thorpak pen towar kasilampon lason si non kachari bam Bharatiya Janata Party mati thi hekpen BJP a sorkar atum mati tim Karbi Anglong akija ACM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong akija atum mai meeting along kaning jepon Karbi Anglong atoga nualong kaching thoramu le erlo puke kaikita kaning jepon adeyang chunlo towar pendang lok ason kaching thora mole etlo puke bonta lakhaing koiratro duwar baguri MAC constituency kaparlo dolamara rongtrogara ratum thorpak pentowar kasilampon
ตั้งแต่ลาเห็นโลมากัจิงโทรามลาเห็นโลมา development ลาสีลาบังสวัตัววาร์เป็นสีนิลิตุมเกโซกิอุนเอเป็นเจงโลกโลกิจาร์ลีอาสมาร์ตุมเกดัมเกบังอากาศิกแตกเทดุงโลลาสีปรับจินเป็น Karbi Anglong Autonomous Council ลาสีเอ็มดรตุลิรามรองหางละเป็นEM ริจาร์ตองบีละเป็นลูกเกลมเอซีปบิตรรองเปียตุมลาบังสวัตัววาร์นังสลัมปีเวกนังจีปุสีรองโตกราดอัตุมเกหังปาดปอนNews Desk Report Public TV Karbi Anglong